Khapang ni takok tei bukhuk song chung tabuk sokbaikha manai Joel Deborma jelai thangnai sal kisa swkang Uttar Pradesh porna thangtani langma chothani chung jotono saimano bongni nukhungo tini bini paithangni nairok mung nairok lainani bagui lukurok twrwk phai sokpaijak norok mangpili obo nugui mankha yango NLFT hastipa borok nang 4% jibro phai sokpaikha nainani bagui hingke chung tini bo abono sanani nayo khoroksa moa phangui ma phangui jotono kha khamlaijak bong nukhungo bwsani sakao kwbangma imang nugui imang wawi khawui tonijak ani bwsa torkhe mo hayungnai doctor ngnai engineer ngnai hini kwbangma imang nugui no bwsabutui no kaham porimung lekha rinani bagui fatar hasteo porna rohortani tini bo ayuk sani no hini mankha bini langma sraini jorao no langma soi thangmani tei o naitok sungsa no yakarui thangmani o jorao no kha khamani bisingtui phano chung bupha bai kisisa kok salainani bagui chaitokha gai daram nini sarai puila boro tongmani Uttar Pradesh boro sokoi bahai bo ancharai class 6 ni sibino aro admission angkha ke tabuk naino pori tongmata bo 6 ni je sekang kha boro pori tongmani 6 ni sakang bo chinoro no local kok english pori mani aro noite chance mane choi Uttar Pradesh ni bo jaga bo Uttar Pradesh Chunar Mirzapur district ta hangka je thyu hanai kok to man norok man mane abakha bo haike mankha abo suddenly ang aro thangpaijak no cheraino naina hine thangpai mani gopro thangaba 9 tarik thamani 9 tarik thamka ke ang aro ni toisa 13 tarik jora tongai 14 tarik phaikata aro ni phaimani ang just sokpai drop train bai 16 tarik ni phungo phung 3 ta ota ger pore khai to 3 ta ni phungko 3 ta ni ke phungai angkai no sarigo angkai ang khana kata 16 tarik ni sarigo nang apro saisung da thang an logi tongo te 2 jona garden tongta bini buma boda thang bin mathaya na angka norok nai phebru ka ekdom kaham no answer jotono kono bini problem krita asu nono nokfru nin jerai kuno mungsa problem bano onglai tongmani kuno korok saya na bolena saya answer saya kunpan saya tamro kok sari dhor mane apro apura ang tak thang pono December phaino na phayana sakata ke bobo phaidi December ang tuna tongmo to bono nin jerai no December tuna tongmani angka December ya san angka nang yango Tripura sokpai da kathini Tripura 16 tariko ang দিনৰ খবৰ মানটা 4টা 4:30টা দিকে আপোনালোকে নগৰ সপাই দে খবৰ মান নগৰ সপাই মানে বৰক সাহৰ ন নিনজৰাই দিয়ক লাগি ক তাবো হস্পিটাল মাতলাংখা ইমার্জেন্সি হেন সাউটা মানে ঠিকানি সাহরিয়া সাহরিয়া গাঁত যেতিয়ক লগ হনি সাহর মানে আবকে কি আরব তোকো মানে কোনো কাইসা বরনে তোকো মানে বাংক বাথরুম আমা কোনো করে দিবা school hostel bising to jotona kaham na tongo available jotona bathroom hote joton tongo ke abo to borok to baire sita hostel baire si hostel baire baire si borok 4 jona khaita thalai po aro hostel kono wall rijak ba boundary amo haro kono rijak kri dia yango khaito buskang di khaito rijak oklok di khaito tar kata haike rijak ta ai tin chare rokon koru o gana gini norok thangpro rogo nai danai kono kaisa pukhur mo hairo kono ongkor kri na blasa to ayang sakao tongo ayang kisa bong school to highway gana no gai bong school pisone angka kisa hilly area haita ayang bakhak borok thalai ta ayang kha pathor rok mangta angka borok kha botna botyo logi kha phatani bo pathor no a pathor tongo jaga no aro ko kaisa gota ha kor hayo klai kha hin sata borok bongni kokta abo hai klai kha na
hingkai hakor haijak kalaijako mangkathiman puru taburom de khoroksa borok ni chrai ba busa thei tongkha je kono borok chini panangtun chini pangtun at least abo to borok ni student aro ni bisingo je borok khosamani kaisa video rok phano khaina rok photo rok phano ama hairok nono dudar kha borok soi ja hakor kalai thiman ri abo kono photo rok ang maya ta kono phano nongsa san ka borok no san ka borok no kono photo rok ngkai borok sata chung jotono gabra hat me chung kono khaimali han sata tar mane aboni kono photo rok borok nono nugli atana se poro bini photo korei bo je apro deteng photo keba bono khojai to photo keba hospital thang photo hospital ni segang hostel to thangna nango hostel bo kono boja gya adita ang kahapon photo kono maya ang sanka hingkai borok ni dol ni bising rogo kha kheklai mung ba walai mung ama hairok ke kono khoda khana walai mung to kisam bisa tongo no kai to bobai asu birut kerita bo ate asu walai nei jat beya bojo to ban beli tongo ekotai hasi khose ke tong to bo nang nai phepro se kaham kurang tongmani pheba nogo phageng kana hospital sin chawna puila hospital ni thamna jaglo nang thangai nugu purka boro nugu kha ang thangai khai ko ate morgon nugu khata aro mane last ton ma jagao nugu kha hangka borok romde kathai khosamani bonono kono purub reliya tabok aro hospital ni thamna jaglo bono hospital mala liya direct ko se manai siwa bo haitana last ton ma jaga malik nin wan sung bo ba hingna ba ang abono ta kisa mane borok je samani abo to chung naime ata mane atui haita o hakoro to tukunani ba baklai to tukunani ko gya he abo tei rok basa abo tukuna jaga yata abo ja holong khurmani hingai haina tei kisisa kalai tongkna amo haisita hakoro nichoi kalai khai ha ka ba dagari thilai ka amo haisi ko hai deba surai amte lo slibungai kalai thaka hinsa borok khai tabuk bodi khabo kalai khang khai tam hinsa na ba abon tei nini chrai dar mane thei kyang kaina pai khai ma hi kaina toni jakata kono bong gori jagli ata na ngkai aroni police bo invest khai kana khai pano borok just tinjon ni charani mungsimi serika ngkai abo tabuk further investigation nang yakhota borok sesengka sare rongno abo bano saya ngkai besukai investigation khaika abo bang saimia ta police rogaro kintu police ke to aro phaika aro chini tripura ni porinai rok mane chini borok je deburma ba tiprasa siming khorok busro tongna prai tiprasa rok simi ngkai prai 150 jon aro tongo 150 jon tongna মানে ক্লাস 12 জরাটা আর এর পরীক্ষায় 12 নি পরীক্ষায় আঙ্গ বড় সিটিও তলাং থাও ও বানারস হিন্দু বিশ্ববিদ্যালয় তলাং থাওটা আর বিসিঙ্গ ও গানে গিনি যে ননে আমপ্রা রংনি কে বতো দতং করে সিনি গানে গিনি করে আনি খয় ডিস্ট্রিক্ট yang go te duski side do tongo gai koilanpur side do kisa tongo gan ganani ang bai yang sasudi ki tongo gano aro tongma kai sajung da ma tong na jono kaisa bed nungko khai dere jaba bahai jono ka bed no an thane video tong nong no rahman abo hinda na ka aron bisingo mangka thei to lai thani ba bahai ro ka tulai man ka কোন জন জামাং খাটিংকে বড় no মোটামুটি যতন খাইরিকা ব্যবস্থা বরক বলতে আর নি হোস্টেল নি আর নি প্রিন্সিপাল স্যার সং আর নি করক টিচার রক গনি নি সরাই থিমেন তেই তে প্রিন্সিপাল নি কোকতে তে কোনো আলাদা কক রক কোনো হইজাক রক বা পকজাক রক বা হেরুতো তো করে বড় গাছনো সাও জয়াল kalaikha accident ngai bas bono sang hospital talang khaino thei ka heni gosona khaika doctor atin chata asum te kun hon kare ngai tini ngai bini paithang ni orone nairung sinai tena tini khe bin paithak narung tabuk bini go
antim sanskar khane ta abon tei nung lukurong na tam ko kasana muso tam kasana tare ani engkhang kha boni te ati the accident tang siton bare hasto thangai kaham kai naigol langthon nijini cheraino ang jas bono tunan hin tongmani piaba te 2 mas tonga de hene ang kai phemata nung thambro kanin jrai nung bai baksa फाइना निया दिन दग अब हेरौ खनि सादा साका नगरक फाइना रक फाइना ब कोनो हिया किचा सं फाइब्रो कापमा हाइके तंग खाबो माने गार्जन थांमान बा किचा दुख हाइ नंग जाखा आं फाइना सगम बोलो जतन खाता रक तुमको बाइक अब बाय माने ड्रेस रक जतन नाइ बोनो फाइमानि काम कोन फाइमानि आं बे बोनो कागे फाइमा तो किचा दुख ना खालामो ब Otita. Bin boys rok bosorong khana tei bokla so pori to. Bota 2010 ni charai 10 Oktober mo masota. 16 বছর হয় ati hai na. Bini 21 tarik birthday kole otine koi tarik kha. Ogate salai saltam stong na bini birthday khana. Na birthday klai tong na. Birthday ni salja sigang no hayung no yakari thana na. Ang khajo khoroksa 323 ni tongmani ओमफ्राय आं कुलरां चालक मालिया माने फ्रि मांगा जखन बायरे पड़नाय रहमाता बनो आतेसि नंगो ताम पाराकलाय सिनमा आमपुरा बाजार खवाइ त्रिपुराटा हामबाय